Kedamtang Phre niphai sirkep arni kangsam porphai phli malom Manja Police Station angkang along kedo Langvoku Langson along mohor kachenep ahut angsong pen nangkeklo ajok pini arni anta abang arpum longponpelang. Langvoku Langson lake kelang mesen lapen nongnam kachethang phlup ajok kaike amat monit atum chimit mepin pen labangso alangson along kijuiji aphan kevang thekponlong. Emethang ahavar pen badet prekjam alongri jasemet Dimapur ahavar penta nangkejui kevang aphai batponbomsi thekponlong. Langvoku Langson alang nangkeklo lake ingdeng kethom an do. Labangso alang nangkeklo kelangdamji aphan arlong thepo kateroi karlu kekap pensi angsong an kepaledam nang. Lasonsi jirpopo atum angsong an arlu damsi mohor kachenep un ahut angsong pen nangklophitlo. Manja Police Station along birta ke-enpon longke inut Suresh Chakma arta 22 ahem Dimapur firing pusi pachini. Langvoku Langson along mohor chenepbom ahutsi keklo. SDRF pen abang arpum penang an rilo bonta longponpelang. Penap puthot NDRF pensi ako rithupo puta lamrihing pen birta nangpachinipon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.